Di link sana tadi. Liga. Tadi kasih keling dari mana eta? Gila sih, kalau dia begini nggak kira. Tadi mana gitu? Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadisul awalu utawi hadis kang kaping awal. Al-hasu ala rahmati lil khalqi iku gegerehe ing atase rahmat lil khalqi maring makhluk. An Abdillah ibni Umar radhiyallahu ta'ala anhuma saking sahabat Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhuma qala dawuh sapa Abdullah bin Umar qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wis dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing lapad ar-rahimuna yarhamuhumur rahman utawi wong kang asih kabeh iku yarhamu bakal ngasihi hum ing ar-rahimuna kabeh ar-rahmanu sapa Allah dat kang maha rahman. Irhamu mang fil ardi yarhamkum mang fis sama irhamu melasi sapa sira kabeh man ing wong kang fil ardi tetep ing dalam bumi yarhamkum maka bakal melasikum ing sira kabeh man sapa wong kang pisamai tetep ing dalam langit. Al khobaro maca sapa sira ing hadis bitamamihi kalawan sampurnane khobar wa fi muwafaqati lan iku tetep ing dalem no cokine iki adal hadis hikayatun utawi ceritaan Umar radhiyallahu ta'ala anhu saking Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu kana ana sopo Umar yamsi iku lumaku sopo Umar fisikakil madinati ing dalem dalan kampung. Paro amaka ningali sopo Umar sobian ing bocah cilik kana kang anak piadihi iku tetep ing dalam tangane sobian uspurun
opo manuk ifrit wakana lan tinemu sopo sobian yalabu iku dolanan sopo sobian bihi kalawan uspurun parohima maka melasi umaro sopo sahabat umaru likal uspuro ing mengkono manuk ifrit pastarohu maka nuli tuku sopo umarhu ing uspuro minasobi saking bocah cilik fa'a takohu maka ngeculaken sopo umarhu ing uspuron palama tuwufa maka ing dalam sumangsane den sedani den pundut den wafati atanapi den mauti umaru sopo sahabat Umar radhiyallahu ta'ala ro'a ningali sop hu ing Umar al jumhuru sopo agunge ulama bil manami ing dalem turu pasaaluhu maka nuli takon sopo jumhur kabeh hu ing Umar an halihi saking tingkahe Umar Pakolu maka nuli takon sopo jumhur ing lapad ma fa'alallahu bika ma utawi apa fa'ala iku wis agawe Allahu sopo Allah bika kalawan sira Umar kola dawu sopo Umar gofaro ing lapad gofaro li wis ngampura sopo Allah li maring ingsun wata jawaja tegese wis ngamaaf sopo Allah ani saking ingsun qalu nuli nakon sopo jumhur kabeh bi ayi syai'in kalawan endi sewiji bijudika kelawan lomane sira au bi adlika atawa kelawan adile sira au bijudika atawa kelawan juhude sira Kola jawab sopo Umar lama wadok tumuni pil kobri lama ing dalam sumangsane wadok tumu nyelehaken sopo sira ni ing ingsun pil kobri ing dalam kuburan wasatar tumuni lanutupi sopo sira kabeh ing ingsun biturobi kalawan lemah watarok tumuni lan ninggal sopo sira kabeh ing ingsun wahidan hale ijen pada khola maka melebu alaya ing atas ingsun malakani sopo malaikat loro muhibani kang medeni sakarone toro akli maka ilang akli opo akale ingsun warta adat lan gumeter mapasili opo ros-rosane ingsun min haibati saking kehebatane malaikat malakani loro saking wedi nek malakani loro wa akhodani lan nyekel sopo malakani ni ing ingsun wa jelasalan ngelungguhaken sopo malakani ni ing ingsun wa rodalan ngarepaken sopo malakani anyas alani ing yentah takon sopo malakani ni ing ingsun pasami tu maka ngerungu sopo ingsun nidaan ing pengundang minal khatifi bayane saking suara kang tanpa bentuk utruka abdi ninggal sopo sira loro malakani abdi ing kaulane ingsun wala tu khawifa lan aja medeni sopo sira malakani hu ing abdi pa ini maka satune ingsun rahmatuhu iku maka satune ingsun rahmatu iku melasi sopo ingsun hu ing abdi watajawajtu lan ngelewataken ngampura sopo ingsun Allah anhu saking abdi li'anahu kasatune abdi rohima iku melasi sopo abdi uspuron ing manuk ifrit pi dunya ing dalam dunya parohim tuhu maka melasi sopo ingsun hu ing abdi pil ukba ing dalam akhirat hikayatun ukhra utawi iki iku cerita kang weneh sop bagikeun kana grup
Kana abidun pi bani Israila kana tinemu sopo ahli ibadah pi bani Israila ing dalem bani Israil. Maroi ku lewat sopo abidun ala kasibin ing atase tumpukan minar romali saking kesik. Wakod asobalan temen-temen ngenani bani Israila ing bani Israil majaatun opo kelewe paila kalaparan. Fatamana maka ngarep-ngarep sopo abidun pinapsihi ing dalem deweke abidun anahada ing satune ikila iki kasibin minar romal iku kana iku laukana lamun tinemu opo kasibin minar romal dakikon iku gelepung la asba'a maka yakti maregaken sopo opo hada kasibin minar romal butuno bani Israila ing pirang-pirang wetenge bani Israil Fa'auha maka aweh wahyu Allahu sopo Allah Ta'ala halema haluhur Allah ila nabiyin maring nabi min ambiyaihim saking pirang-pirang nabi ne bani Israel an kul ing yen tahul ngucap sopo sira lipulanin maring pulan innallaha ta'ala satu menedat Allah Ta'ala halema haluhur Allah qad aujaba iku temen-temen wis ngaijabah sopo Allah laka maring sira minal ajri saking ganjaran ma ing perkara laukana lamun tinemu opo hadar romal dakikon iku gelepung pata sodak tu maka yakti nyodakohaken sopo ingsun bihi kalawan emak paman rohima maka utawi sapane wong kang iku rohima melasi sopo eman ibadallahi ing pirang-pirang hambane Allah yarhamuhumullahu maka bakal melasihu ing eman Allahu sopo Allah Ta'ala Paina dalikal abda maka satune mengkono hamba iku lama ing dalam sumangsane rohima melasi sopo si abda ibadallahi ing pirang-pirang kaulane Allah biqaulihi kalawan ucapane Allah kalawan ucapane eman abid ibadun laul jikalau kana tinemu opo hadar romal dakikon iku gelepung la asba'a maka yakti maregaken sopo opo hadar romal anasa ing manungsa pawajada maka nemu sopo abda as-sawab ing ganjaran kama kaya iyentah lau fa'ala lamun migawe sopo abidun ing sodako. Al-hadisul awal ini hadis yang pertama di dalam kitab Uspuriyah yang mana kitab ini dikarang oleh seorang ulama yang bernama Syekh Muhammad bin Abu Bakar Al-Uspuri. Wallahu a'lam. Hadis yang pertama ini ucapan Rasulullah yang menganjurkan agar kita memiliki perasaan mengasihi sesama makhluk. Walaupun terhadap makhluk yang tak punya akal. Diceritakan Imam Ghazali ketika sudah wafat dimimpikan oleh seorang ulama, ditanya apa amalanmu yang bisa membuatmu dekat atau mendapatkan rahmat Allah. Ketika Imam Ghazali sedang menukil kitab, beliau terlihatlah di dalam wadah mangsinya itu ada lalat yang sedang minum. Spontan beliau langsung menghentikan gerakan tangan yang tadinya mau menyocolkan pena ke wadah mangsi karena kasihan.
terhadap lalat yang sedang minum. Kembali ke dalam kitab, ini diriwayatkan dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu telah bersabda, ar-rahimuna, orang-orang yang pengasih, yarhamuhumur rahman, akan dikasihi Allah Sang Maha Pengasih. Anjurannya kata Rasul, irhamu mang fil ardi yarhamkum mang fis sama. Kasihilah siapapun di bumi, maka yang di langit akan mengasihimu. Al-Khobaru bitamamihi, cerita yang menyempurnakan hadis ini bersangkutan dengan ceritanya sahabat Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Karena yamsi, terbukti Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam suatu ketika beliau berjalan kaki bisikakil Madinati, di jalanan kota. Para asobian, kemudian beliau melihat seorang anak kecil karena piadihi uspuron, yang terbukti di tangannya anak kecil tersebut ada seekor burung. Wa kana yal'abu bihi, dan anak kecil tersebut sedang memainkan burung itu. Parohima Umaro, maka Umar merasa kasihan dalikal uspuro, terhadap burung itu. Pastaro, terus Sayyidina Umar membeli burung tersebut dari si bocah kecil. Sesudahnya dibeli fa'ataqo, terus Sayyidina Umar melepaskan burung itu. Palama tuwfiya, sesudah Sayyidina Umar wafat, Sayyidina Umar diimpikan oleh kebanyakan ulama-ulama ahli Allah. Fasa'alu, maka ditanya oleh ulama-ulama di dalam mimpi tentang tingkahnya Sayyidina Umar setelah mati. Faqalu ma fa'alallahu bika, kata ulama-ulama, apa yang Allah perbuat terhadapmu Umar? Qala, Umar menjawab, ghafaroli, Allah telah memaafkanku, wa tajawwaja, membebaskanku. Qalu, dengan amalan apa? Sebab amalan apa? Kata ulama-ulama. Bijudika, apakah karena kasihannya kamu, sifat penyayangnya kamu, au biadlika, atau dengan sifat keadilanmu, au bijuhdika, atau dengan sifat juhudnya kamu. Juhud dalam arti banyak mengasingkan dunia demi khusyuk beribadah kepada Allah. Sedikit tertawa, sedikit makan, sedikit enak, berpakaian sederhana, rumah yang sederhana, sedikit tidur, itu namanya juhud. Kola ngejawab sopo Umar, lama wadontumuni, ketika kalian meletakkanku fil kubri, di dalam kuburan. Wasatartumuni biturobi, kata Umar, dan kalian menutupiku dengan tanah. Wataroktumuni wahidan, dan kalian semua meninggalkanku sendirian di dalam tanah. Padahal alaya malakani, terus datanglah kepadaku dua malaikat muhibani yang mengagetkanku. Toro akli, hilang akalku, warta'adat mafasili, dan semua sendi-sendi badanku terasa terpisah, min haibatihi, saking dari akibat takutnya terhadap malakani. Wa khodani, terus malaikat yang dua itu memegangku dan mendudukanku. Wa aroda, dan bertujuan malakani an yas'alani, akan menanyaiku. Ketika itu pasamitu nidaan minal hatibi,
Pasami itu terus aku mendengar nidaan suara tanpa rupa yang menyeru, utruka abdi, hei malaikat dua malaikat, tinggalkan hambaku, wala tukhawwifahu, dan jangan engkau nyingsienan menakutinya. Fa ini rohim tuh, maka sesungguhnya aku, kata suara yang tanpa rupa itu, maka sesungguhnya aku rohim tuhu, mencintai, mengasihi, dan watajawaztu, memaafkan segala apa-apa kesalahan darinya. Li'anahum, karena sesungguhnya abdi, mayat ini, hambaku ini, rohima uspuron, dia mengasihi seekor burung di dunia ketika di dalam dunia, parohim tuhu, maka sekarang aku mengasihinya fil ukba, di dalam akhirat. Hikayatun uhro, cerita yang terakhir, kana abidun pi bani Israila, cerita yang lainnya. Dulu ada seorang ahli ibadah di dalam Bani Israel, halayak Bani Israel, turunan Nabi Yakub alaihi salam. Maro dia lewat melihat tuh gundukan pasir, yang mana wakot asoba Bani Israel maja'atun, ketika itu Bani Israel sedang dilanda kelaparan, paila teureun-eureun. Patamana pinapsihi, maka dia berharap, mengharap, mengangen-ngangen, tamani, mengharapkan yang layak, andai kata gundukan pasir itu gelepung atau tipung tarigu, maka akan aku sedekahkan untuk mengenyangkan perut-perut Bani Israel. Pauha, maka Allah memberikan wahyu kepada seorang nabi di kalangan Bani Israel, yang mana Allah mengatakan, kul lipulanin, katakan olehmu nabi, lipulanin, kepada seorang hamba, innallaha, sesungguhnya Allah Ta'ala, qad aujaba, itu sudah mengijabah laka kepadanya, minal ajri, dari pahala. Malaukana dakikon, ketika seorang hamba yang berkata, jikalau gundukan pasir itu tepung punyaku, maka aku akan sedekahkan semua untuk mengenyangkan perut-perut Bani Israel. Patasodaktu bihi, paman rohima ibadallahi, maka kata Allah, barang siapa yang mengasihi hamba-hamba Allah, yarhamuhumullahu ta'ala, maka Allah bakal mengasihinya. Fa'inna dalikal abda, maka sesungguhnya seorang hamba tersebut, lama rohima, jikalau dia mengasihi hamba-hamba Allah dengan ucapannya, laukana hada zakikon, jikalau terbukti itu gundukan pasir tepung, maka akan aku sedekahkan untuk Bani Israel. Itu gambaran hukum syariat dalam Islam. Jikalau kebaikan, baru berniat baik saja sudah dicatat oleh Allah. Maka anjuran kepada kita dalam hadis yang pertama ini, jangan sampai hati kita tega terhadap orang lain. Kata Rasulullah, al-muslim akhul muslim. Ketika orang itu walaupun kulitnya hitam, putih Cina, sipit Cina, maka kasihilah selagi dia iman kepada Allah, iman kepada Rasulullah. Untuk kita pelajaran yang bisa diambil oleh kita
sebagai umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, berusahalah untuk bisa memberi manusia sebanyak-banyaknya. Kasihi orang lain seperti kita mengasihi diri kita sendiri. Jangan sampai kita mempunyai sifat tega. Na'udzubillahi min dzalik. Jikalau sudah terbukti seorang hamba Allah, seorang mukmin mempunyai perasaan yang kasih sayangnya tidak pilih kasih, maka insya Allah dia akan dijamin kehidupannya oleh Allah. Kata Rasul, akan dicintai oleh makhluk-makhluk Allah yang ada di langit. Inti sari hadis ini, hiduplah untuk selalu berbagi sodakoh walaupun kita tidak punya. Karena untuk seorang mukmin yang diberi rezeki banyak, bersodakohlah dengan harta. Yang punya angen garis miring sayur, sodakohlah dengan air sayurnya. Yang punya tenaga, sodakoh dengan tenaganya. Yang punya senyuman, sodakoh dengan senyumnya. Cuman senyum ada yang haram. Jika kita tersenyum kepada istri orang atau anak perawan orang atau pembantu orang, yang perempuan itu haram hukumnya. Apalagi di halayak yang sepi, bukan di halayak ramai, di tempat yang sepi. One by one. Wallahu a'lam bishawab. Pakai di YouTube-nya.